¿Andás con problemas de bruxismo? Te voy a dejar dos ejercicios muy buenos para que puedas realizar en tu casa. Lo primero que vamos a hacer es localizar los músculos maceteros. Para eso vamos a apretar los dientes y luego vamos a realizar pequeñas presiones, automasajes sobre el músculo macetero. También vamos a trabajar sobre los músculos temporales. Vamos a apretar los dientes, localizar los músculos y vamos a realizar un automasaje en forma circular. Probalos y después me avisas.